Hey, I'll check it, Jack. A time I was a big cheat. A time I am a little busy. Yo, I pound the one fresh. Eh, mo etanga yi. Ai matala ska to fita ka o gasa ya ke go bona ke relaxitse wa tla fa sa pipe re mpegele ho di montsha. E mona wa tseba plus yo sound ya ya sharp and fit. E mona obvious that you quality tla bile wa le file ka ra ka tlu I wanted am man. Ai e potsa swani. E mona wena time ala o ke ngwe mo. Ene nja kwa tse o magriza ka sintsi anzi ya lentlwe. O go a ba tlo va ka ra ka tlu ngene ke ntwa ka e. Lacago. E ma ka gantsele tsuka mate kwa no utlwang ga jwang ka mo. E mona ka ke ka honna ka ke go bona ka ka honna ke private property ke tswile ka ra ka wena matala a go gaonelene. Ba fana se mamela ke lone le ntwi ma go ngisa dieta ka mona on ga diabli. Ka mona le busy ka ntho tse tsa ona tse ke sa di tsebeng ke di mona go lokane ne mara. Time I tla vaya ke tla put. Ai matala ona mo re yang ke honna e re tlo chila e o tlotso e bila tswa o tswe ka yi. Ai Ke ya go duletse mate kwane ka tlong ke bona bothata bo. Bona jwale bongane ba lo ikona o busy o tsa ba tshali opportunity wona o ikwalletse ka mona tswa ka ga ntho ntse itsuba e mona o gona o kana ka ga dintho motho o monna o etsa ntho tse hantle o fanda di business e isa bana dikolo bona jwale go thusa le bo mme go ba bule di business ha ba charge niks bona o duletse mate kwane ka tlong ka mona e sala le mkuku wa lona Mzozo ba ya o go buele mogotsi wa monna ke le o le banna. Aska wa ga time. ai matala wena ke eng ka go sole ka site la matala e mona ai le tlontena le dithulo na. Whatever you nonsense, whatever you nonsense. Whatever you nonsense, whatever you nonsense.